हेलो फ्रेंड्स दिनै 14 तारिख 5/2024 kebai rok tini norong thaniwo common rnai nia side 3 9 ke friends oro 6 3 2 kebai rok norokani channel no friends norok subscribe khaji norok 100% norok ni thaniwo house nangai tongo ke friends nia ni khela no kisa nailainai kenorok nang mia bo o saptago thangnan bagai number 24 ta guti romani jaga bo ke darak norok oro 60 mankha kenorok no o jaga bo 0 9 norok no house romani ending o thangka ke friends norok noro romani ke norok no tini direct pharangan bagai thangnai ke bairok tini norok ni thani bo tongnai ke norok no obono tini ending o tlangnai ke norok no house rwnai house tongnai 2 7 4 9 ke friends kenorok no ending rwana ending 9 5 7 1 ke tinobo ending o thana chance tongo ke mia to ending o no thangka norok oro 0 9 nukhana mia ni salo kabo ending o thangka tabo norok no koyekta hit guti rwnai norok o hit guti rwnai 27 75 79 rekha 47 ke friends norok no saita hit guti rekha tabo normal o thanai 29 25 21 77 71 45 49 41 95 99 97 91 ke friends norok no guti rekha kanorok abono sabai thungdi ending norok tini direct success manai ke friends norok ani channel no subscribe khadi jajoi tongkha.